Felieton pod tytułym Naswol. Naswol cosi kōmusi wynokwić, to niy ma nigdy dobre, bo skrz tego mogymy narobić se dycki ôstudy. Gorzij, jak to naswol je tak zrobiōne, że niy poradzymy dōńść do tego, kery nōm to wyrychtowoł. Kapkã je takich wiecy w naszym mieście, na kere jak sie podziwōmy, to zarozinko wiymy, że kerysi to zrobiōł naswol. Moc razy to je tak, że ta wiec zrobiōno naswol żodnymu niy ma na nic przidajno, ale dycki ś niōm je moc ôstudy. Już downo tako jedno wiec, kero isto je zrobiōno naswol, ciepła mi sie na ôczy i dzisiej przyszoł na to czas, coby ô tym napisać. Dugi czas, a możno i dugi roki, wedle tego krzeftu na Zamkowej, w kerym se mogymy ôbsztelować rozmajte kuchynie i ôdmaryje, było kapkã placu na postawiyni se swojigo auta. Ale znaszoł sie gdosi taki, co mu to zawadzało, abo możno, że to zrobiōł naswol i kozoł tam do ziymi weprać takōm świecōncōm gelendrã. Skrz czymu ôna je świecōncō, tego niy wiym, ale za to tak dobrze zawadzoł, coby już żodyn se tam swojigo auta niy postawiōł. Coby jeszcze tego było mało, to zōstała tam do ziymi weprano tako zielōno ruła z przyszrubowanym znakym drogowym. Tyn znak prawi nōm ô tym, że jakby baji aji sie nōm podarzyło jakosi postawić tam wedle tyj gelendry auto, to sztrof mōmy pewny. Szłoby to jeszcze jakosi wyrozumieć, jakby ta kostka z tego trotuaru zōstała wytargano, a na jeji miyjsce zōstoł zasioty tam trownik. Ale pokiel ôna tam bydzie, to kożde auto szłoby tam jeszcze dzisiej postawić i styknie ino z tyj ziymi te świecōncōm gelendrã wytargać. Tōż miejcie sie wszyscy dobrze i wiesiołego popiōntku.